you're going, baby. Hey, I just met you. Bonjour les amis et salut à tous. Alors bienvenue sur ce tutoriel qui va aujourd'hui vous apprendre à jouer Call Me Maybe, le célèbre tube de Carly Rae Jepsen. Alors on va voir deux parties. Pour commencer, on va commencer avec les accords et ensuite on verra la rythmique toujours à la guitare. Bon, et ben c'est parti pour les accords. Alors maintenant, je vais vous montrer la première partie de ce morceau, qui se compose de 4 accords assez simples, un sol majeur, un mi mineur 7, un do 9 et un ré 4. Alors voici comment ça se présente, je vais vous montrer. Donc pour commencer, le sol majeur qui est assez simple, vous commencez, alors votre index vous le mettez sur la deuxième corde, deuxième fret, votre majeur vous le mettez sur la première corde, troisième fret. Votre annulaire, vous le mettez sur la cinquième corde, troisième fret. Et pour finir, votre auriculaire, vous le mettez sur la sixième corde, troisième fret. Ça vous donne ceci. Une fois que vous avez fait votre sol majeur, vous attaquez avec un mi mineur 7 qui se fait comme ceci. Donc, votre index sur la deuxième corde, deuxième fret. Votre majeur sur la troisième corde, deuxième fret. Votre annulaire sur la cinquième corde, troisième fret. Et votre auriculaire sur la sixième corde, troisième fret. Après avoir fait votre sol majeur et votre mi mineur 7, vous continuez avec un do 9 qui se présente comme ceci. L'index sur la troisième corde, deuxième fret. Le majeur sur la deuxième corde, troisième fret. L'annulaire sur la troisième corde, cinquième corde, troisième fret. Et l'auriculaire sur la sixième corde, troisième fret. Et pour finir, un ré 4. Comme ceci. Votre index ou votre majeur, comme vous voulez, ça peut être l'un ou l'autre. Vous le mettez sur la quatrième corde, deuxième fret. Votre annulaire, ouais, il est là. Vous le mettez sur la cinquième corde, troisième fret. Et votre auriculaire, vous le mettez sur la sixième corde, troisième fret. A noter que pour tous ces accords, l'annulaire et l'auriculaire restent toujours au même endroit. Que ce soit pour le sol majeur, le mi mineur 7, le do 9 ou le ré 4. Alors maintenant pour les 4 premiers accords de ce morceau que je viens de vous apprendre, on va voir 2 rythmiques qui vont se faire à diverses parties de la musique. Donc la première de ces rythmiques est très simple. Ça va faire tout simplement ba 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 ba. Ensuite on change d'accord et on refait 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Donc si on fait ça très lentement avec les 4 accords que je viens de vous apprendre, ça fait ceci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. On change d'accord. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. On change d'accord. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. On change d'accord. Et un seul battement pour finir avec le dernier accord qui est un ré 4. Voilà, donc c'est tout pour la première rythmique. Alors maintenant je vais vous montrer l'endroit où elle se joue dans le morceau. Donc c'est au tout début quand on entend F-O-O-Wish-in-the-well. Don't ask me, I never tell. I look to you as it fell. And
Alors maintenant, je vais vous montrer la deuxième rythmique, toujours avec les mêmes accords qu'on a vus. Donc, alors voilà, je vous montre, ça consiste en ça. Ba, ba, o, ba. Je refais. Ba, ba, o, ba. Ba, ba, o, ba. Donc si on enchaîne, ça fait. Ba, ba, o, ba, ba, o, ba. Ba, o, ba, ba, o, ba, ba, o, ba. Et ainsi de suite. Alors maintenant, je vais vous jouer avec les accords. Ba, ba, o, ba, ba, o. On change. Ba, ba, o, ba, ba, o. On change. Ba, ba, o, ba, ba, o. On change. Ba. Alors maintenant, très lentement, sans s'arrêter. Et voilà, et donc vous allez pouvoir voir que ça suit l'enchaînement que je vous avais montré juste avant. Donc si on récapitule les deux rythmiques que je vous ai montré, ça fait. I throw a wish in the well, don't ask me, I never tell. I look to you as it fell, and now you're in my way. I trade my soul for a wish, pennies and dime for a kiss. I wasn't looking for this, but now you're in my way. Et ensuite, on attaque la deuxième rythmique que je viens de vous montrer. Ça fait. Et voilà. On se retrouve tout de suite pour le refrain. Hey, I just met you. Alors maintenant qu'on a fait le premier enchaînement d'accords, je vais vous montrer le deuxième, qui vous permettra de connaître tous les accords de la chanson, parce qu'après il n'y a plus d'accords après cela. Donc on commence par un Do 9 qu'on a déjà vu tout à l'heure dans le premier enchaînement. Ensuite un Sol qu'on a déjà vu aussi tout à l'heure. Ensuite un Ré. Donc l'index sur la quatrième corde, deuxième fret. Le majeur sur la sixième corde, deuxième fret, pardon. L'annulaire sur la cinquième corde, troisième fret. Ensuite, on continue avec un Mi mineur, accord très simple. Le majeur sur la deuxième corde, deuxième fret. L'annulaire sur la troisième corde, deuxième fret. On enchaîne ensuite avec un Do. L'index sur la cinquième corde, première frette. Le majeur sur la troisième corde, deuxième frette. Et l'annulaire sur la deuxième corde, troisième frette. Et pour finir, un Sol. Et un Ré, qu'on a déjà vu auparavant. Donc pour vous donner un aperçu de ce que ça fait... avec le rythme et tout ça, un avant-goût, je vous le joue. Hey, I just met you, and this is crazy, but it is my number, so call me maybe. Alors, c'est parti pour la rythmique du refrain, celle qui caractérise peut-être un petit peu la chanson, je dirais. Donc, pour commencer, vous allez refaire la rythmique que je vous ai montrée tout à l'heure. Ça consistait en ça. Ba, ba, o, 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 ba. Donc voilà, souvenez-vous, on l'a déjà travaillé tout à l'heure. Donc on va la refaire et on va y ajouter quelques petites choses. Ça va nous faire 1, 2,
3, 4, et ensuite bas, bas, 1. On va aller que à 3. 3, bas, bas, 1, 2, 3, bas, bas, 1, 2, 3, et on repart au début. 1, 2, 3, on va jusqu'à 4. 4, bas, bas, 1, 2, 3, bas, bas, 1, 2, 3, bas, bas, 1, 2, 3, et on repart au début. Voilà, donc si vous n'arrivez pas tout de suite à faire cette rythmique, c'est normal, elle est plus complexe que celle que je vous ai montrée précédemment. Donc ne vous inquiétez pas et persévérez et vous allez finir par y arriver, sûrement. Donc bah voilà, alors maintenant si on y ajoute les accords qu'on a travaillé juste auparavant, ça va faire ceci. Ce qui est un petit peu dur dans cette rythmique et ce passage de la chanson, c'est de coordonner accords et rythmique. Vous allez voir. Vous allez avoir des changements d'accords au moment où vous faites les bas, bas, bas. Ok. Alors, on commence par un Do 9. Ok. On y va. Bas. Change avec un sol majeur et ensuite un ré. Le changement va être très rapide. 1, 2, 3. On change avec un mi mineur, un do. 1, 2, 3, et on repart au début. 1, 2, 3, 4, sol majeur, ré. 1. Voyez ce que ça donne avec les paroles, je vous le fais. Ne vous inquiétez pas si vous n'y arrivez pas tout de suite au début, c'est normal, ça prend du temps à apprendre. Mais bon, voilà. Alors maintenant que je vous ai montré tous les accords et toutes les rythmiques, précisons d'ailleurs que les rythmiques que je vous ai montrées pour la première et la deuxième
Ce sont des rythmiques que j'ai inventées moi-même. Par contre, pour la troisième, la dernière que je vous ai montrée, c'est une rythmique que j'ai repiquée sur d'autres vidéos YouTube. Voilà, je tenais à préciser ça. Donc, maintenant, je vais vous jouer le morceau dans son intégralité, avec tous les mêmes couplets, le même refrain que dans la version originale. Comme ça, vous pouvez voir un peu comment fonctionne et marche le morceau, comment il est construit. De ce côté-ci, je vais mettre les rythmiques. Je vais marquer rythmique 1, rythmique 2, rythmique 3. Donc, si c'est marqué rythmique 1, il faudra jouer celle-ci. Ba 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 ba. La première que je vous ai apprise. Si c'est rythmique 2, il faudra jouer celle-ci. Il s'agit de la deuxième rythmique que je vous ai apprise. Et enfin, si c'est la rythmique 3, il faudra jouer cette rythmique. Et ainsi de suite. Donc voilà. De ce côté-ci, je vais vous marquer le nom des accords en notation française pour que vous puissiez jouer avec moi. Ok, c'est parti. I saw a wish in the well, don't ask me, I never tell. I looked to you as it fell, and now you're in my way. I trade my soul for a wish, pennies and dime for a kiss. I wasn't looking for this, but now you're in my way. You'll stay with all the red shins, skin showing all night. Wind was blowing, where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy. But here's my number, so call me baby. It's hard to look right at you, baby. But here's my number, so call me baby. Hey, I just met you, and this is crazy. But here's my number, so call me baby. And all the girls try to chase me. But here's my number, so call me baby. You took a time at the toll, I took no time at the fall. You gave me nothing at all, but still you're in my way. I beg and borrow and steal, but it's in my way. Your stay was full of riches, skin was showing all night. When we're growing, where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy. But here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you, baby. But here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, crazy. But here's my number, so call me maybe. And all the girls try to chase me. But here's my number, so call me maybe. Before you came into my life, I missed you so bad. I missed you so bad. I missed you so, so bad. Before you came into my life, I missed you so bad. And if you know that, I missed you so, so bad. Bad. It's hard to look right at you, baby. But here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, this is crazy. But here's my number, so call me maybe. And all of the girls try to chase me. But here's my number, so call me maybe. Before you came into my life, I was so bad. I was so bad. I was so, so bad. Before you came into my life, I was so bad. And you should know.
girl, a little you are the girl. And now you're in my way, you shed my soul for a wish. Then even dying for a kiss, I won't be looking for this. But now you're in my way, your stay was so mentions in the show. All night when we go, where you think you're going, baby? Voici la fin de ce tutoriel. J'espère que ça vous a plu. Et à bientôt.